Karbita khekang thim elameki ingchulim bonta karbi elamaki pinding sumpot sumindaradang kapachini ponjia phan pulote lun lam anparta lamarjan ka bonda ponta kinangso la sojok lun kan lapen lam kanarjan bonda pon bomlo bonta bangso phan kacharap cheto ponjia phan pura Karbi Film Society nangseng ponlo bangso KFS amithang asaihem dunang jipura Horen Singh be MP ki khibo mahut kimrang piponsi patang ponlo la so asaihem kimrang patang pamisi kedamtang R25 krehini arnia bangke KCEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Taralangso Karbi People's Hall along an palidamsi KFS asaihem kimi ingpupon Asaihem kangpu hut aluhisar po manpen KCEM Dr. Tuliram Ronghang kachetongdun along MP Amar Singh Tiso KCS Amepu Chandra Singh Crow Abarim MP Horen Singh Be Lapen MEC Lapen MLA tum chetongdun rinti Bangso hut KCS Maipu Chandra Singh Crow kaning jepona tengki Karbi Film Society atum nang kachuning ria tengpen alangli tumaphan longli chirihini an piponsi asaihem kimrang ponlo athe Karbi lamarjan pen KCS abangki cheraplo lasila haya puthak matha ponsi longli KCS hin pen longli pek ponlo pusi ning jepon Karbi people holds bade jutama kramalong Karbi jutanga song tiri piamaya him pen kacharaya teng lapen Karbi Film Society atum nangachuni piate Karbi lamarjan atma phanta din klong pek nanji wa amen pen nilitum kacharaya teng pen longle datang tum chiri ini pek pon la so teng pen sing Karbi Film Society atum kedam tang MP barim pen jinghi jethan se alang litu asaihem kim datang se pini bangeng pu pon lo bangso kangpu amaya long alon dojot mesen pen chun pamelo ade Karbi jutang song pen kamathatam kala hello lamarjan kason se lapen Karbi jutang song lake kecerap lo hormo ate lamarjan pen se Karbi akhe jutang jubat ahok per lamangso kirim ki di lapen kapache thanga bangke isia ke joy doji lapen kache thanga bang joy mocho lahai ka KFS asaihem ki kim lake MP Local Area Development Fanatang kapensi kimrang ponsi patang ponlo lasi bangso asaihem alangli tuma hin pen nangki pudun ki klem nangji kedo anabangke KEC hin pensi klem pipon popusi KCEM Dr. Tuliram Ronghang pen ning jepon Lasing tangan la pendak film development pen land development pen cenglo la pen ada so trend la jitu natural trend la so TRP 90 la pen angso extension apa la tame kan termas konsumen ni kan siang bang pentang ponji pansi ni pacini lo kini ma ke thoma bangke ningkan sek Karbi Film Society tumhan Karbi anglo termas konsil pen ni la ke people lo aprang la si pining pen bangke laging koi pipon popusi Karbi anglo termas konsil lo la sa budget long hokon lor pensi lang tumhan ini pang nak lo lancap News Report KTV News